hobane ka mona ho ka sala sena batho e mona ka tloa re tlo tsitsinya metheo ya democracy a go no tsamaya ka democracy taba eno fela constitution e bontsha we are a democratic state motho mona ka tloa hla mona re ha re no kgetha dikomiti fela ho registerwe a political party under democratic dispensation e re ho kgethwa dikomiti fela ke re we should be very careful hore ho ska tloa ha bulwa a can of worms ke a qetela ntate ya bobedi ke hore ka nnete ntate re ka dipholong kaofela re le Basotho ko re ka dipholong mme ho ska ba etswa phoso ntho ya Dr. Dipholo treat it carefully honorable minister ntho re tshwarwe hantle hoba masola a sa ikentse pronounce dipholong tsa etsa subversion pelo government me haeba Dr. Dipholo tla tjhetjhelwa ke masole pele ebe ho tla puso ebe re bona a hlokofatsa be careful RFP taba Dr. Dipholo ya tjhesa e tla le tjhesa dinala ya le wa mhlomphehi